السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Ad iqbel Ṛebbi aẓumu-nneɣ, aɣ-itebbet Ṛebbi lɛalamin f ṭṭaɛa, aɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, wa aɣ-iɛin Ṛebbi in ca Allah f ṭṭaɛa-ines. Ameslay-nneɣ dima ay aytma, mazal yettkemmil f lexlaq n ucbiḥ-nneɣ, nnbi-nneɣ, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as. Nnuqṭa taneggarut ɣer wacu i neḥbes ay aytma, wa huwa amek nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-ifka lxuluq-ayi n ṛṛeḥma ula ḥetta d iɛdawen-is, u neẓra amek annu lkafir-nni Tumama d aṣḥabi ad irḍu Ṛebbi fell-as, amek annu nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ifka-yas-d, ibeyyen-as lxuluq-ayi n ṛṛeḥma, u mi ara d-nini lxuluq-ayi n ṛṛeḥma i yellan ibeyyen-aɣ-t-id nnbi-nneɣ waḥid uɛdaw, waḥid uɛdaw, fa d wayi ay aytma i d-iwi ad yili d lxuluq-ayi wayar-nneɣ. Bimeɛna annu nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay aytma, i yellan d lqudwa i lmumnin, d lqudwa i yimselmen, i d-inna Ṛebbi, annu d wayi i d-iwi ad teqtadim zzi-s: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Fa d wayi ay aytma i d-iwi ad neqtadi zzi-s, xuluq-ayi n ṛṛeḥma i d-iwi ad yili wayar-nneɣ, وما أدراك ma yella nnbi-nneɣ ittɛamal akka waḥid uɛdaw-is, فما أدراك ay aytma amek ara tili d lmuɛamala wayar-nneɣ. Fa nnbi-nneɣ Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, nwala ay aytma Tumama amek annu iṛḥem-it Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur iṭmiɛ ula d kra, la deg cci-ines wala deg ddunit, wa innama ibɣa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam annu kan akken i d-inna Ṛebbi fell-as: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wa biḥeqq, ibɣa Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam annu ṛṛeḥma-yi ad tecmel lɛibad merra, ad tejmeɛ lɛibad merra, anda ihdu Ṛebbi merra ar lislam, ibɣa alukan ad kecmen merra ar lǧennet, alukan ad ṭixren merra i ubrid n cciṭan. Walihada Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur ibɣa azuḥ la deg cci n ddunit, ur iṭmeɛ ula d kra, walakin s lxuluq-ayi illa d ssebba i wakken ikcem-d ar ddin n lislam. Fa ad nẓer kadalik ay aytma ameslay-nneɣ mazal yettkemmil, amek i tella ṛṛeḥma n Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam waḥid uɛdawen-is. Asmi i iṛuḥ Nnbi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, testeqsa-t Ɛica raḍiya Llahu ɛanha, tenna-yas: Ya Rasul Allah, ma yella tella-d akka yiwet n teswiɛt akka i yellan iɣli-d fell-ak lhemm akka akteṛ, yellan iɣli-d fell-ak lhemm akteṛ. Fa inna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-yas: Ulac lḥaǧa anda i yellan i ttwaɛdaɣ mliḥ, anda i adan lqawm-inem, annect-en mi ruḥeɣ ɣer Ṭṭaif. Asmi i iṛuḥ Nnbi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ila Ṭṭaif, i wakken ad idɛu ɣer lislam, i wakken ad idɛu ila cahadat la ilaha illa Allah wa anna Muḥemmadan rasul Allah, i wakken ad issufeɣ deg ṭṭlam ar tafat, يخرجهم من الظلمات إلى النور، ويخرجهم من عبادة الأصنام إلى عبادة رب العباد. Fa asmi iṛuḥ ar dinna, qublen-t-id, regmen-t s iblaṭen. Wten-t ay aytma ami d ayen i s-d-ssuzzlen idammen-is. Fa inna-d Nnbi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-yak: Wellaɣ-d mehmum. Inna-yak: Ttedduɣ deg ubrid, nekk ur ɛlimeɣ ara amek i ttedduɣ. Inna-yak: Ami d ayen ufiɣ iman-iw deg Qarn Thaɛalib. Yiwen umkan qqaren-as Qarn Thaɛalib. Asmi yelḥeq umkan-nni, iceyyeɛ-as-d Ṛebbi lɛalamin i Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam malak lǧibal, lmalak n yidurar. Iwṭer-d waḥid Ǧibril ɛalayhi ssalam, Yufa-t akken deg lḥala-nni, u Ṛebbi iɛlem, u Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam isqum s lwaǧeb-is, u ruḥ ad ibelleɣ rrisala, qublen-t-id akken, ɛumlen-t-id s lmuɛamala-nni akken, ssuzlen-as-d idammen-is, iwella-d mehmum. Iceyyeɛ-as-d Ǧibril ɛalayhi ssalam waḥi malak lǧibal, lmalak n yidurar. Inna-yas Ǧibril i Nnbi-nneɣ ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-yas: "Ya Muḥemmed, ata-yi malak lǧibal. Amer-it s wacu i tebɣiḍ. Atan dayi taḥta amrik, malak lǧibal, malak n yidurar." Inna-yas: "Ata-yi taḥta amrik. Ayen tebɣiḍ ṭleb zzi-s. In ci'ta", ikker-d, inna-yas: "In ci'ta", malak lǧibal. Inna-yas: "In ci'ta an utbiqa ɛalayhim al-akhshabayn fɛalt." Al-akhshabayn d sin yidurar. Ṭṭaif, anda i zedɣen. Zedɣen deg yiwen umkan anda llan, aḥaṭu bihi jabalayn, sin idurar akka-yi, nuni deg tlemmast. Inna-yas: "Ma yella tebɣiḍ lqawm-ik ayi yellan gguman ad amnen, ɛudan-k, steqblen-k-id wacmu usteqbel, rnan ɛdan-k. Ma yella tebɣiḍ sin idurar-ayi akka, anda i llan akka, ad nkraẓiɣ zzi-sen, ad nkraẓiɣ." D acu i s-yenna Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? قال: لا، بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. Iggumma Nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Inna-yas: "Ala", inna-yas: "Xaṭi." Inna-yas: "Bal ṭemɛeɣ, ṭemɛeɣ deg Ṛebbi annu deg lqum-ayi ad d-issufeɣ deg zzi-sen wiyak-nni ara ad iɛebden Ṛebbi lɛalamin وحده لا شريك له." Yeɛni illa ṭṭmeɛ, ɣas ukan adan-iyi, ɣas ukan utan-iyi, ɣas ukan kefren, walakin illa ṭṭmeɛ zzi-sen wiyak-nni ara ad iskecem Ṛebbi lɛalamin deg ṛṛeḥma-ines, wiyak-nni ara ad irḥem Ṛebbi. D acu i s-yenna Ǧibril ɛalayhi ssalam? Inna-yas: "Isduq win i k-isemman Rauf Ṛṛaḥim, Ar-Rauf Ṛṛaḥim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز ما عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم." Inna-yas: "Win i k-isemman akken Rauf Ṛṛaḥim, isduq." Tban-d ṛṛafa-ines, tban-d ccafaqa-ines, tban-d ṛṛeḥma-ines. Wayaki waḥid menhu, wayaki ḥetta waḥid uɛdawen-is. Ilaq ad nissin ay aytma menhu i d nnbi-nneɣ. D wayi i d nnbi-nneɣ, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D wayi i d nnbi-nneɣ ur ssinen ara iɛdawen. D wayi i d nnbi-nneɣ ur ssinen ara lkeffar. Anagar wiyak-nni i yeɣran, wiyak i yeqqran, iɛelmen d acu i yeswa nnbi-nneɣ, amek i yemmug, amek i iɛacer lqawm-ines. وخير دليل ay aytma, أنه كذلك nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam يوم الفتح، لما فتح مكة، asmi i yefteḥ Makka, yeṭṭef-d akka-yi lkeffar yellan mazal-iten dinna, llan تحت سيطرته. Inna-yasen nnbi-nneɣ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "ما ترون أني فاعل بكم؟" Asmi i lliɣ dayi mustaḍɛaf, llan adat lqawm-ines, ami d ayen sufɣen imselmen deg yexxamen-nsen, rewlen ar Lmadina Nnabawiya, llan mustaḍɛafin. Ilḥeq-d lweqt annu imekken-iten Ṛebbi lɛalamin, qqlen-d ami d ayen d tmurt-nsen, qqlen-d ami d ayen d ixxamen-nsen, imekken-iten Ṛebbi lɛalamin. Asmi i t-imekken Ṛebbi lɛalamin, deg lɣaleb ay aytma, إلا من رحم الله, annu lɛebd mi ara d-yettwa'du, lɛebd mi ara d-yettwaḍlem, ɣer ddaraǧa i yellan d tameqqrant, annu yesɛa akken i s-qqaren akka-yi ḥess lintiqam. Deg lɣaleb mi ara d-yili teɣli-yas-d kan l'occasion akka, amek ara t-intaqem, ad intaqem. Walakin tayi nnbi-nneɣ ur tt-yesɛi ara ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. ما انتقم لنفسه قط. Deg leḥyat-is intaqem i leɛmer-is. Anagar ma yella yiwen ittɛedda tilisa n Ṛebbi lɛalamin. Ma yella ittɛedda tilisa n Ṛebbi lɛalamin, illa ittentaqam i Ṛebbi, mačči i leɛmer-is. Fa asmi i llan gar ifassen-is, iluɛa-yasen, yenna-yasen: "D acu i twalam tura ad xedmeɣ zi-wen? Tura zemreɣ ad xedmeɣ zi-wen ayen bɣiɣ. Ayen bɣiɣ ad xedmeɣ zi-wen. Aql-ikum gar ifassen-iw. ما ترون أني فاعل بكم؟" Mmektan-d lqawm-ines annu argaz-ayi mačči d lɛebd aberrani, mačči d lɛebd i yellan ur t-ssinen ara, d lɛebd i yellan ikker-d did-sen, D lɛebd i yellan yettwarebba did-nsen, d lɛebd i yellan iɛac did-nsen. Ssnen ttrebya-ines, ssnen laxlaq-ines, ssnen ṭṭbiɛa-ines, ssnen-t, ssnen-t. Mmektan-d annu argaz-agi yesɛa ṛṛeḥma, yesɛa ccafaqa. D acu i s-nnan? Nnan-as: أخ كريم وابن أخ كريم. أخ كريم وابن أخ كريم. Yenna-yasen Nnabi عليه الصلاة والسلام: اذهبوا فأنتم الطلقاء. اذهبوا فأنتم الطلقاء. Akka i d ṛṛeḥma n Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Ṛṛeḥma-ines, ay aytma, ur teqqim ara kan deg lumma-ines, ur teqqim ara kan waḥid lmumnin, ur tettɛedda kan wa iɛdawen-is. رحمة النبي صلى الله عليه وسلم تعدت حتى إلى الحيوان. Ula d lḥayawan, ay aytma, صلى الله عليه وسلم, iɛlem annu Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم akken i d-inna: لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة مهداة. Yenna-yak ur yi-d-iceyyeɛ ara Ṛebbi lɛalamin d lɛan, d win i yettsubbun lɛibad, win i ireggmen lɛibad, win i iheddren ayen n diri. وإنما iceyyeɛ-iyi-d Ṛebbi lɛalamin d ṛṛeḥma. رحمة مهداة. Ḥetta d ṛṛeḥma-yi ɛelmen zzi-s ula d lḥayawanat. ولهذا عبد الله بن عباس رضي الله عنه, yenna-yak yiwet n tikkelt akka, yiwen wass akka, nruḥ akka deg lɣazwa. Yenna-yak nelḥeq yiwen n lɛecc akka fi ḥumra. Ḥumra d yiwen n ṭṭir. Yenna-yak zzi-s lɛecc-nni sin yefrax. Yenna-yak nelḥeq-d, neddem akka, neddem-d ferxan-nni, sin yefraxen-nni, yenna-yak neddem-itent. Yenna-yak asmi i neddem-itent akka-yi, d acu i yexdem ṭṭir-nni? Iruḥ icekta-yas i Nnbi. سبحان الله. Yenna-yak iruḥ armi d ɛend Nnabi صلى الله عليه وسلم akka, idewwir-d akka sufella uqerruy-is. U netta ittṣeffir. D acu i s-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام? Yenna-as: من فجع هذا الطائر؟ Menhu i yesxewfen ṭṭir-ayi? Menhu i yesxelɛen ṭṭir-ayini? Kkren-d, nnan-as: يا رسول الله, nufa-t yesɛa sin lefrax, neddem-iten-d. Yenna-yas: ردوا إليهم, rrem-as sin ifrax-ines. Akka daiman, ay aytma, ula d lḥayawan yesɛa akken i s-qqaren tasa ɣer dderya-s. Ula d lḥayawan yettḥussu. Yenna-yas: atan tesxufem-t ṭṭir-ayi, rrem-as dderya-ines. Menhu i d-icekta? Yusa-d الرحمة المهداة. وهذا كما في قصة الجمل. Alɣem-nni i d-yusan icekta-yas-d i Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak alɣem-ayi, yiwen uṣeḥbi ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام دخل حائط أحد الأنصار. Ikcem akka deg ṣṣur akka-yi, yiwen n lmelk akka-yi, أحد من الأنصار. Yenna-yak iẓra-t-id ulɣem-nni. Yettazzal-d ɣur-s, ɣlin-d imeṭṭawen-is. Yettru, ɣlin-d imeṭṭawen-is. Yenna-yak mi d-iruḥ ɣur Nnbi صلى الله عليه وسلم, imseḥ-as akka imeṭṭawen-is, iluɛa. Yenna-as: من هذا، لمن هذه البهيمة؟ Menhu-t umerkub-ayi? لمن هذا الجمل؟ فإنه شكا إلي أنك، asmi i s-yenna: لمن هذا الجمل؟ Yeffeɣ-d sina رجل من الأنصار, yenna-as: لي يا رسول الله. Yenna-as: D aglaw ya رسول الله. قال: فإنه شكا إلي أنك توجعه وتدئبه. Yenna-as: Atan icekta-yi-d annu amerkub-ayi tettɛettibeḍ-t, terniḍ tettaǧǧaḍ-t i ccer. Yenna-as: Atan icekta-yi-d. فاتقوا الله في هذه البهيمة التي ملككم الله إياها. Wayi d lḥayawan. Yenna-as: Agdet Ṛebbi f lḥayawan-ayi yellan imlek-ikum Ṛebbi lɛalamin zzi-s. Fa wayi d lḥayawan, iɛlem annu Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم الرحمة المهداة. Ula d lḥayawan, ay aytma, ifka-yas ddin-nneɣ lḥeqq-ines. ولهذا, ay aytma, bac kan neɛlem, ay aytma, d acu i d azal annu ṛṛeḥma-yi ifka-tt Ṛebbi lɛalamin. Ḥetta winna i yesɛan ṛṛuḥ ur iɛqil ara. Fa yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: دخلت امرأة النار في هرة. دخلت امرأة النار في هرة. Ar tekcem ar tmes s ssebba n temcict. Amek? قال صلى الله عليه وسلم: حبستها, teḥbes-itt zdaxel uxxam. لا هي أطعمتها ولا تركتها تأكل من خشاش الأرض. Teḥbes-itt zdaxel uxxam, tebleɛ-as tewwurt, ur tt-teǧǧi ara ad teffeɣ. Ur s-tekki ad tečč, ur s-tekki ad tečč, ur s-teǧǧi tawwurt teldi ad teffeɣ ad tečč. Teqqim akken armi dayen temmut. Iɛuqeb-itt Ṛebbi lɛalamin. Annu ur terḥim ara lḥayawan-ayi, iɛuqeb-itt Ṛebbi lɛalamin. Bilmuqabil, ay aytma, mahma kan ibɣu lɛebd d lmuttaqi, d ṣṣaliḥ, d lmutadayyin, ur terḥimeḍ ara lḥayawan, ur k-itterḥim ara Ṛebbi lɛalamin. Akken tebɣuḍ telliḍ. Walakin bilmuqabil, ay aytma, tcuf Ṛebbi lɛalamin amek i yerḥem yiwet n tmeṭṭut i yellan teffeɣ ubrid, baɣiya, teffeɣ ubrid. Wa maɛa dalika, irḥem-itt Ṛebbi lɛalamin s wacu? S lgeste-ayi i texdem akka, s lfiɛl-ayi i texdem akka. فقال صلى الله عليه وسلم: غفر الله عز وجل لامرأة باغية. Ssebba wacu? Ssebba telḥeq-d yiwen n lbir, tufa yiwen n uqjun ittmettat, ifad, iffeɣ-d iles-is, ifud. D acu i texdem? Tuṭer-as daxel lbir-nni. فمسكت موقها, tekkes-d ṣṣebbaṭ-is, teččur-it-id d aman, teṭṭef-it-id deg uqemmuc-is, tuli-d, tefka-yas i uqjun-nni iswa. D acu d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام? فغفر الله لها. فغفر الله لها. Iɛfa-yas Ṛebbi lɛalamin. Ssebba wacu? Ssebba annu terḥem lḥayawan-ayi. فالنبي صلى الله عليه وسلم, aytma, كان رحمة مهداة. وكذلك, aytma, l'umma-ines, aytma, akka i d-iwwi ad tili, اقتداء بنبيه صلى الله عليه وسلم. ورحمته كذلك, aytma, تعدت حتى إلى نطاق الجماد. Ḥetta d lǧamad. Ḥetta d lǧamad. Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم, asmi yella yettali sufell n lmenber, yella yettali f yiwen xacab, f yiwen ugerrum, yettali f yiwen ugerrum akkayi, yettali fell-as sufell n lmenber bac ad yexṭeb. Asmi ilḥeq lweqt ibeddel agerrum-nni, xedmen-as-d lmenber, ittru agerrum-nni. Iɣaḍ-it lḥal. Iwacu? Illa irkeb-it, illa ittali fell-as. Menhu? خير البشرية. Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. Deg ṣalat lfajr, يسمعون أنين الخشب. D lǧamad, walakin issal-as-d i Nnabi عليه الصلاة والسلام l'anin-ines mi yettru. D acu i yexdem? Iruḥ ɣur-s Nnabi عليه الصلاة والسلام, حضنه, iqbel-it akkayi. D acu i k-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام? Yenna-yak: لولا أني لم أحضنه, nekk lukan ur t-ḥḍneɣ ara akkayi, lukan ur t-qableɣ ara akka, lukan iqqim ittru إلى يوم القيامة. إلى يوم القيامة. فالرحمة n Nnabi صلى الله عليه وسلم تعدت حتى إلى الحيوان. Fa Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم كان رحمة لأمته، رحيما بأمته، رحيما بالمؤمنين، رحيما حتى على أعدائه، رحيما بالحيوان، رحيما حتى مع الأطفال. Ḥetta waḥid lwacul. Yiwet n tikkelt, aytma, Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم illa ittẓalla. Mi ara d-nini lwacul i yimeẓyanen akka, xaṭer d lmunasaba. Cahr Ramaḍan d lmunasaba. Nettwali-d akka, Allah ibarek, aytma akka, arrac akka, lwacul imeẓyanen akka-yi, ttasen, chaque ma ad yili Remḍan, ttasen. Wallahi, ay aytma, ar d lferḥ d ameqqran mi ara nẓer lǧameɛ akka-yi, iččur akka-yi d lwacul. D acu kan, neqqar-d, ya ḥabada, ur ttcewwicen ara. Ad d-asen ad ẓallen akka d lferḥ. Nferreḥ mi ara nẓer-iten akka, lǧameɛ iččur d lwacul akka, d arrac akka-yi, nferreḥ. D acu neqqar-d? Ilaq ur ttcewwicen ara kan. Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم illa ittẓalla. Deg tẓallit, aytma, iwsa-d Lḥasan aw Lḥusayn رضي الله عنه. Bimeɛna, mi ara d-nini yiwen ittẓalla, izmer ad d-yas mmi-s. Izmer ad d-yas mmi-s. Balak netta ɣur-s ad t-inwi d dérangement. Wayi d Lḥasan aw Lḥusayn deg ṣṣalat lǧamaɛa. والنبي عليه الصلاة والسلام illa إماما بالناس، والنبي عليه الصلاة والسلام illa deg ssujud. D acu i yexdem ayetma? Iruḥ iɛana, irkeb sufella uɛrur n Nnbi عليه الصلاة والسلام. Iǧɛel-it d amerkub, iqqim akka, irkeb sufella uɛrur-is. Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم iqqim akken. Ttɛassan, ṣṣaḥaba llan deg ssujud, iṭul, mačči d leɛwayed annu iṭṭalay akken. Ttɛassan aweqqar ad ikebber, ttɛassan aweqqar ad ikebber, ttɛassan aweqqar ad ikebber, iṭul, iṭul mliḥ. Ḥetta annu kra n ṣṣaḥaba, ad irḍu Rebbi fell-asen, issuli-d akka aqerruy-is, kac mi ara d-yili balak ad iṭra kra. Ifa ulac ula d kra. Iǧǧa-t ami d ayen yewṭer. Bac k-irfeɛ-d iman-is deg ssujud. Asmi ifuk taẓallit, d acu i s-inna? Ini-as: "Ahat tḥussem belli annu ṭuleɣ mliḥ deg ssujud." Nnan-as: "Naɛam ya Rasul Allah." Ini-as: "Ur bɣiɣ ara ad d-ssaliɣ aqerruy-iw, lianna illa aḥad n dderya, dderya n yelli-s Lḥasan aw Lḥusayn, ad irḍu Rebbi fell-asen." Ini-ak: "Ufiɣ-t irkeb sufella uɛrur-iw, ur bɣiɣ ara ad t-ddiranjiɣ, ǧǧiɣ-t ami d ayen ilɛeb. Ǧǧiɣ-t ami d ayen ilɛeb, ami d ayen iɛya, iwṭer bac k-uliɣ." D wayi i d Nnbi-nneɣ صلى الله عليه وسلم. إذن أسأل الله عز وجل أن يوفقنا لاقتداء بنبينا صلى الله عليه وسلم. Wakken i d-iweṣṣef Rebbi ula d ṣṣaḥaba, ad irḍu Rebbi fell-asen, madam d Nnbi-nneɣ akka-yi, ula d lumma-ines ilaq ad tili akka. Akka i d-iweṣṣef Rebbi lɛalamin ṣṣaḥaba-nni i d-ɛucen waḥid Nnbi: محمد رسول الله والذين معه أشداء على من؟ على الكفار. Kemmlem-as-d ayetma: رحماء بينهم. Kni tura laya-yi nɛaks-itt. Ur ara-neɣ أشداء. Wayi ičča wa, wayi isbelɛ wa, wayi iqwa f wa. F iɛdawen, wallahi رحماء. F iɛdawen nettbeyyin-d ṛṛeḥma, سبحان الله. إذن أسأل الله عز وجل أن يوفقنا لاقتداء بنبينا صلى الله عليه وسلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. هذا وأكتفي بهذا القدر، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.